hei, mae'r chyrchan deulog yn chi clapio. Os ys gennych chi ddwylo, hei, mae fel noson lawen ma. Halleluja! Pan fus i yn grwydryn, yn croesi ffiniau gwledydd, yn teithio'r byd trwy'r dydd a nos yn hedfan fel yr hedydd. Mi yfais yn hyfarndau pell yn neiaddau cwr o'r Almain, yng Ngocktail Bars Las Vegas a Chantinas Dinas Mexico. Ond roedd rhywun ar goch, tor heilon llosgi'n goch, gweiddaf ar dop fy llais, dwi'n edrych am Gymraes. Os y Gymraes yn pan deimlo hynny yma? Oes glei? Yng Ngwynllan oedd yr Eidal, ni gwrddais a Marina, ei chroen wedi lliwio gen hael o wlad Latina. Mi y fynais i hi am ginio, fel y gŵr bo'n heddig o'n i, ond oedd i ddim yn hoffi cennin yn ei chanel o'n i. Wuuu! Ond roedd rhywun ar goll, yn tor heilon llosgi'n goch. Gweiddaf ar dop fy llais, dwi'n edrych am Gymraes. Ond sy'n eisiau poeni merched, dwi'n ôl yng ngwlad y llaeth ar mêl. Dwi bellach nôl yng Nghymru, yng ngwlad y bacwn a'r wy, yn eisiau croeso cynnes gan ferch fach fel neu ddwy. Mae'n amser i gael parti mawr, cael cennau cri a llwyth o gawl, llaeth a mêl y gwenyn, a phawb yn dawnsio'r gwerin. Wuuu! Nôl yng Nghymru, iawn gwlad. Troi'r tir a phlan i ffa, sa'n sôn am ffermio na, dwi'n sôn am ferch Gymreig. Hei, ar second hei a wedi dod, ti'r ffrwythlon rodd yn clod, dwi wrth fy modd ar merched del Cymreig. Diolch yn fawr, Llandeilon!